Na junta que kumbini el Philippine Coast Guard junto con el Task Force Pantalan y Philippine Port Authority Zamboanga, donde invitado todo el private port operator y manager ya conducir al nuevo terminal del Pantalan local del miércoles tarde. Ya man require el Philippine Coast Guard con el mga private port operator que somete con el di ila mga security plan para asegurar en buenamente el mantenida del seguridad na de estos mga pantalan. Yung sombrero. Pero Sige. Sir, kaso te all about el diaton meeting? El meeting, el jato meeting ara tan kanda ganin. Según con el Coast Guard Zamboanga Commander, Lieutenant Commander Alvin Dagalea, este siguiendo con el Department Order 2017-008 del Department of Transportation. We're in the control and supervision is now given to the Coast Guard pertaining to the port security operations. So todo akil mga ports, akil ganin mga private, no? Especially private. Kasi si video? Ano man yung Mientras na mantenida del pantalan local, según con el PPA Port Police Chief, Police Superintendent Jezreel Gesulgon, no hay cambio. Na yung Coast Guard, Philippine Coast Guard ang take over. So ano na ngayon yung part ng mismo ng Port Police natin? Okay, sir. The same pa rin yung functions ng Port Police. However, lahat ng mga actions namin, Jonathan Halon, I 105.9, Imidya mo, solid!